Shalom nyadi dalam Kristus betemu baru kitai dalam pemanah Tuhan dalam firman Tuhan dalam berkat Tuhan dalam semua utai di dalam Tuhan magang. Nyadi dalam Kristus kereja meh pengawa kitai ke Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat kitai. Menyadi dalam Kristus tiap orang ke dikangau ke Tuhan enda tau enda ditegu Roh Kudus. Amen. Pengawa Tuhan enda ulih dipaksa, enda ulih di nyekka kitai, enda ulih di nitihka nama ti keka kitai tauka laban kitai mensia tu merening nama ti dipeda mata tang Tuhan merening ati nuan. Nya alai kitai mesti ka perlu au perlukan Roh Kudus ti nego ati enggau runding nuan. Giga meh aku enggau pengabis ati, pengabis semengat enggau pengabis runding baru nuan deka tetemuka aku, ku Jesus madah. Menyadi dalam Kristus, jaku Tuhan tu bisi prinsip iya empu. Jaku Tuhan tu bisi jalai iya empu. Aku meh jalai, ku Jesus, pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih nuju ngagai Apai enti enda nengah aku. Mesti ka nengah aku. Barang sapa enda nengah aku, ku Jesus, iya enda nyalah baka orang ti enchuri. Orang ti enchuri enda kala minta orang ti enchuri alu terus enchuri terus ngambi. Nya alai orang nya dikumbai orang enchuri. Nya mih nama reti ku Jesus madah mesti ka nengah Jesus, nengah jalai, nengah pemendar, nengah pengidup. Amen. Nyadi awak ke sehari tu menyadi dalam Kristus jaku Tuhan tu tertanam ba ati nuan, tertanam ba runding nuan, tertanam ba semengat nuan. Nadai utai bukai. Menyadi dalam Kristus. Baka ke sehari tu enti nuan ka nitihka Jesus, tu meh chara iya. Enda ulih ngena chara tua empu, mesti ka ngena chara Jesus. Baka tua ka minta kereja. Bulih tu kereja dia betul tua bepengalaman tua ngena minta gaji tinggi. Enti kitai mereti enggau ika amat uji pereti keh lebuh nuan minta uhh minta gaji nuan enda tau enda minta gaji ti sama enggau pengalaman nuan betul. Udah nya negi udah tua bulih tua enda tau enda nitih ka atur sida iya taja pan tua minta gaji tinggi ti sama. Tauka tinggi mimit ari sebedau iya. Nyadi nama utai ku nama utai ko aku ditu iya nya peraturan tetap peraturan, law tetap law. Kingat ke. Nyadi pengawa Tuhan tu iya bisi prinsip iya empu. Amen. Bisi prinsip iya empu. Kadang-kadang kitai tu nitih ke Jesus maya kitai tusah aja. Tang lebuh maya tua senang, tua ninggal ke Jesus. Tang Jesus tetap besemaya, Iya ka nulung nuan, Iya ka memberkati nuan. Tu meh semaya aku ngagai kita lebuh kita nyerah diri empu ngagai aku. Tuhan deka ke pengidup nuan diserahka ngagai aku, ku iya. Aku nemu nuan bisi ngembuan tu tauka ngembuan nya. Au nuan tu orang pemisi ku iya, tu nya tu nya ku iya. Tang aku mina deka pengidup nuan, ati nuan. Laban aku deka ngena nuan, awakka nuan bejalai ba serata dunya lalu ngerejaka pengawa aku. Ku Jesus madah, Menyadi dalam Kristus, tanya diri empu, nama udah besedia kitai ngerejaka pengawa Tuhan? Pengawa Tuhan ti tau meretika iya. Enti kitai berkunsi nya tadi nyamai sebut ka aja nyamai tang beza iya tu berkunsi ngena teori tauka siko orang nya udah ditegu Tuhan mengalami mukjizat mengalami pengawa ajih lain ge chara iya berkunsi. Ukai ga ku madah nya nyemetak ge enda tang bisi beza iya tua semina nemu teori enggau champur tangan Tuhan. Bisi beza iya, pengasai iya lain mimit. Au asas iman tua nya lain mimit. Au iya lain aura iya, kitai penemu ya. Kitai penemu. Nyadi. Enti siko nya bejako lain asai jako iya. Nemu kitai bekeni gaya au laban pengidup nuan ditentuka ulih Tuhan. Nyadi tuan atau enda nitihka Tuhan ya. Pia mega kitai enda ulih berambi ulih ba leka jaku Tuhan aja. Ji kitai meratika bala sida pengajar Farisi enda ulih kitai sigi enda ulih berambi ke uhh leka jaku Tuhan reti nya tadi tuang ambi kesempatan enda ulih. Sekeda orang ngereja ke pengawa Tuhan keuntungan iya aja. Iya nerima duit, iya nerima tu, iya nerima nya. Tang uji tuan merati ke nama utai ku Tuhan anang angkun ke duit ku iya. Aku tetap enggau kita, baka ni kati kita merinsa, baka ni kati kita lapar, aku tetap enggau kita. Tu semaya aku ngagai kita, ku iya. Nyadi tua enda tau enda au enda tau enda tua nitihka iya anang kakang ati, anang suam kuku. Anang semina tua belakun ba church ja tua manah. Udah nya ba luar tua lain. Anang ngaga attitude tua nyu bisi duit ti. Dalam gereja tua lain, dalam ba rumah tangga tua lain enggau bala kaban tua lain. Nya bisi enda betul. Mereti kitai. Nya bisi enda betul. Nyadi dalam Kristus ukai ketegal tua lama ba gereja, ukai ketegal tua lama ajar tang ketegal aku ti milih nuan ku Jesus. Ti tu meratika ba John bab 16 ayat 15. Ukai nuan ti milih aku, aku ti milih nuan, ku iya. Nyadi nama utai ke ka ditinggika tua amat? Nadai utai. Tua tu kusung aja. Amen. Tua tu kusung aja menyadi dalam Kristus. Nya malai tua mesti ka nyerahka pengidup tua ngagai Tuhan. Awakka Tuhan menuhka tua enggau jaku iya belimpah-limpah. Ngujungka tua bisi berekat. Laban nuan ngiga Tuhan, nuan reti iya ngiga berekat. Kitai betitihka Tuhan reti nya pengawa Tuhan semaya Tuhan nitihka ba belakang tua. Amen. Anang kitai fokus ngagai nya. Fokus ngagai orang ke meri berekat iya nya Jesus. Anang fokus ngagai utai pemeri Tuhan. Amen. Bahaya laban nya bisi prinsip iya empu. Nyadi mata tua mesti ka merening Jesus. ukai merening berekat. Berekat nya manah. Berekat nya kena uhh mantu pengawa tua enggau orang bukai. Mantu nuan beguna ke tu Tuhan uhh nuan beguna ke tu ku iya madah ngagai kitai. Aku deka meri nuan tu. Aku deka meri nuan karunia. Aku deka meri nuan kuasa ku iya. Kena nama? Ngereja ke pengawa aku, ku Jesus madah. Aram kitai enti kitai meratika ba Luke bab semilan ayat 23 menyadi dalam Kristus. Bab semilan ayat 23 sampai 26. Nyadi ditu iya madahka enti nuan amat nitihka aku bisi utai patut dikerejaka nuan. Au iya bisi syarat iya empu. Enda ulih tua besebutka nama Jesus di nya tua nitihka Jesus ngena gaya ti keka tua empu ngena niat tauka keinginan tua empu juluk ati tua empu enda ulih. Enda ulih. Jalai aku semina aku aja nemu, ku Jesus. Pengidup aku semina aku aja nemu. Nyadi aku nato nak madah nama ti kedeka aku juluk ati ku ngagai kita laban kita anak aku. Nya alai semina nya aja dititih kitai jalai Tuhan Jesus kitai. Luke bab semilan ayat 23 sampai 26. Lalu ku iya bejaku ngagai semua sida, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berundingka diri empu. Ngesan regang iya tiap hari, lalu nitihka aku, laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri, deka ngelenyauka iya. Lalu barang sapa deka ngelenyauka nyawa diri ketegal aku, deka ngidupka iya. Nama penguntung orang enti iya bempu semua utai, bempu ke semua dunya, tang ngelenyauka nyawa diri? Orang ke maluka aku sereta maluka ajar aku, Anak Mensia deka mega maluka orang nya lebuh iya datai dalam mulia iya, enggau dalam mulia Apai iya, enggau dalam mulia bala malaikat iya ti kudus. Menyadi dalam Kristus. Nama utai ku Tuhan bisi beberapa aja tu ba dalam tu au. Enti nuan ka nitihka aku, tanya diri empu. Enti nuan ka nitihka aku nuan enda tau enda enda tau enda nama enda tau berunding ke diri empu aja. Pengawa Tuhan tu iya nya pengawa nulung orang. Uji tu mereti sekeda orang nanya Jesus, kemaya ni kami meda nuan tusah, kemaya ni kami meda nuan aus, kemaya ni kami meda nuan tu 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 Tuhan awak ke kami nulung nuan Tuhan. Au bisi utai dipadah ke sida iya tang nama ku Jesus enti kita nulung siko orang nulung siko orang. Kita ngereja pengawa nya ke aku. Nama ku Jesus? Reti nya nama? Aku ka kitai semua ngembuan pengasih. Ku Jesus nyaut, Ka eh bekeni kati kitai ternama dalam Tuhan, udah dikena Tuhan, khotbah tua manah semua manah. Tang enti tua nadai pengasih, tua kusung ba mua Tuhan. Amen. Tuhan ukai semina ngajar tua bejako aja tang iya ngereja ke pengawa iya. Pia mega kitai enda ulih aaa nerima-nerima aja tang kitai mesti ka ngereja ke nya. Baka kitai makai, enti tua makai makai aja kitai enda bira nama penyadi sakit kitai. Ke nya iya menyadi dalam Kristus. Nyadi nuan enda tau enda ngereja ke nya biar pan mimit. Enti nuan ngereja pemanah ba siko anak murid aku indah orang nya meri sechangkir ai ngagai anak murid aku, aku ku Jesus deka datai malas upah nya ku iya. Sechangkir ai menyadi dalam Kristus. Pemanah Jesus enggau kitai. Ukai semina nya aja ti kitai meratika enggau manah. Ukai semina badu berunding kediri empu. Ukai semina nya aja. Ngesan regang tiap-tiap hari nitih ka aku. Ke nya iya. Badu berunding ke diri empu lalu ngesan regang. Laban barang sapa ngidup ke nyawa diri deka ngelenyau ke iya lalu barang sapa deka ngelenyau ke nyawa diri ketegal aku, aku deka meri iya pulai baru. Menyadi dalam Kristus. Kitai nemu au Jesus tu endang sigi Tuhan ti pemadu bekuasa. Kitai enda tau selalu ku madah tu enti nuan ka meda mukjizat nyadi au ka meda mukjizat nyadi anang kakang ati anang suam kuku. Giga meh perintah Tuhan. Indah Tuhan madah, Giga dulu perintah Allah Taala, lalu semua utai nya deka ditambah ngagai nuan. Mereti kitai? Reti nya, lebuh tu ngiga Tuhan Jesus, utai bukai nitihka ari belakang. Nya utai udah disemaya ke iya. Iya nemu agi iya. Amen. Nya alai. Nitihka Jesus tu lumur satu. Badu berundingka diri empu. Di luar Tuhan, kitai nemu au, di luar Tuhan, di luar jaku Tuhan nya enggi Sitan. Nama-nama di luar Sitan, eh di luar Tuhan enggi Sitan. Au iya bisi prinsip tu meh nyamai amat kitai mereti ku orang bekobah, mereti ku orang bekunsi tu lalu terus nemu terus tu deh. Laban iya bisi konsep bisi prinsip empu dia. Enda tua bingau-bingau nama nya nama mutih kuih tu tua. Tua pan uhh ok enda ngawa lagi nanya iya ok nya manah iya. Tang bisi prinsip iya empu dalam Tuhan kitai. Nemu satu tadi menyadi dalam Kristus ku iya ditu enti nuan ka nitihka aku iya nya badu berundingka diri empu ya. Badu mentingka diri empu. Badu betuaika diri empu. Ingat ke nya badu mentingka diri empu, badu betuaika diri empu. Laban orang ti nadai Tuhan tu iya mentingka diri empu, iya betuaika diri empu, betuaika pengering iya empu. Reti kitai, semua utai ngi kitai magai ujung-ujung kitai nyuka nyadi Tuhan. Anang baka Lucifer. Lucifer tinggi ati. Lucifer sumbung. Nya alai iya ditulak. Menyadi dalam Kristus makin kitai diguna Tuhan makin kitai ngemaruhka diri. Ukai ketegal sifat aku deka nguji ngemaruhka diri tang Roh Kudus ti madah ngagai tua, Roh Kudus ti uhh ngasuh tua enda ningika diri empu nyadi dalam Kristus. Nya alai utai tu ukai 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 bepura-pura uhh gaji sanu nya besai uhh enti ketegal gaji tu besai tu maruh kediri nadai guna menyadi dalam Kristus. Tua ngemaruh kediri empu ukai digaga-gaga tang champur tangan Tuhan udah bisi dalam pengidup tua nya alai tua nemu prinsip Tuhan bekeni. Nya ke bendar iya amat. Ukai suka-suka tua. Enti ketegal utai bukai nuan sigi enda ulih bepura-pura. Enda ulih tua baka ku nama nya ngain ne bisi tu ngain ne bisi nya ne bepura-pura tua. Sekali ti kemisi tu nyu nyau magang baka Job anak iya nyu abis mati utai tupi semua utai nya abis nadai magang. Baka ni tu ka bepura-pura ngemaruh kediri empu. Enda ulih nya dalam Kristus. Semina champur tangan Tuhan dalam pengidup tu aja baru tu nemu erti amat laban Roh Kudus ti ngajar nuan enggau aku. Enti enda pia nadai ulih. Mereti kitai enti enda pia nadai ulih. Ya. Nya alai menyadi dalam Kristus ti kitai meretika ba surat pasal kereja rasul bab semilan ayat satu sampai dua dia madah lebuh maya nya Saul ke agi majak ngemba lalu munuh murid Tuhan, betemu enggau imam besai lalu minta surat penerang kena iya madahka pejalai diri ngagai balai gempuru di Damaskus, ngambika enti iya bisi tetemuka lelaki tauka indu ke nitihka jalai Tuhan, iya tau nangkap sida lalu mai sida ngagai Jerusalem. Betuaika diri empu. Betuaika penegal diri empu. Berunding ke diri empu aja. Ujung-ujung tua nyuka deka nyadi Tuhan. Enda lama kitai menyadi dalam Kristus. Denyaka ke Tuhan kitai. Enda lama kitai denyaka ke Tuhan. Nya kitai enda tau enda mereti ke nama nya mereti ke prinsip Tuhan. Prinsip itu inya jaku Tuhan udah bisi ba dalam jaku empu. Ditulis dalam Bup Kudus. Ba iya tu kitai meratika pengawa Saul amat-amat di luar Tuhan. Uhh pengawa sitan nya. Laban utai tu chelum enggau putih. Nuan ka chelum, chelum meh nuan. Nuan ka putih, putih meh nuan. Dini bisi tetengah nadai. Putih-putih lah. Chelum-chelum lah. Ke nya dalam Kristus. Nuan enda ulih ditengah-tengah. Ati nuan enda tau kusung, enda tau natural. Ti nuan ka gear satu, gear satu ti ka reverse, reverse baka nya aja. Enda ulih neutral laban ati nuan enggau aku tu baka magnet. Amen, baka magnet. Nya alai Saul tu tadi dia iya mantai ke pengeka tauka juluk ati iya, desire keinginan iya, iya ngemba orang Kristian. Laban runding iya udah udah mapap udah enda betul runding Saul tu. Kitai mereti ke. Enti iya bisi tetemu ke lelaki tauka indu ke nitih jalai Tuhan iya tau nangkap sida. Peratika enggau manah. Reti nya munyi ku Jesus, sebedau orang ngai meda nuan, orang dulu ngai meda aku. Reti nya Saul tu ngai meda Tuhan, nya iya ngereja ke bala anak Tuhan. Baka nya iya. Enti orang begedi ke nuan, sida enda begedi ke nuan dulu. Sida begedi ke aku laban nuan madah pasal aku. Reti kitai. Nya prinsip iya. Orang begedi ke ngagai pengajar ti madah ke jaku Tuhan reti iya begedi ke Tuhan ti dipadah pengajar nya. Mereti kitai. Nya iya. Nombor dua, ngesan regang iya tiap hari. Iya nya siti tanggungjawap digaga kitai lebuh kitai nerima Jesus sereta ngerejaka pengawa diri. Tuan atau enda nyaut kangau Jesus sereta nyerah diri nyadi piring ti idup ti bebau rengut nyenangka ati Tuhan. Tu iya nya penyembahan yang benar. Penyembahan am benar adalah tua enda tau enda nyadika piring ti idup, nyadika chuntoh orang bukai. Amen. Tua mesti ka ngereja ke pengawa Tuhan dipandang ke tua ngagai orang bukai lalu orang bukai meda sama ada tua diperinsa sama ada tua bekeni ke ati orang enggau tua. Laban prinsip MZ tu orang ai meda nuan orang ai meda Tuhan. Simple aja. Sida ka meda Tuhan tentu iya ngambat nuan. Meri tedempa ngangau ke nuan besampi besyukur. Laban utai tu opposite deh betentangan. Amen. Ngesan regang iya tiap hari. Ngesan regang nama reti regang? Regang tu iya nya jaku Tuhan ti dipadahka ngagai nuan lalu nuan enda tau enda bertanggungjawab. Perintah Allah Taala udah datai ba pengidup nuan. Betul nuan ninga iman datang dari pendengaran, pendengaran datang dari firman Tuhan. Orang ke nyebut nya nyadi ba tu tadi nuan enda tau enda betanggungjawab. Udah nuan ninga nuan enda tau enda betanggungjawab. Mereti kitai. Ezekiel enti nuan enda terpadahka orang siko ti bedosa nya iya tetap ngaga dosa iya tang nuan enda madah hukuman iya ditinggang ku ngagai nuan. Mereti kitai. Tang enti nuan ku Jesus madah ngagai Ezekiel madah ke ngagai orang bedosa nya tang iya enda pulai ngagai aku iya enda bertobat baka Jezebel, Jezebel enda bertobat Jezebel. Aku meri iya timpuh bertobat berapa lama kitai enda nemu. Tang iya alu enda bertobat, enda nesal ati. Sama enti orang bedosa nyenda nesal ati ukum iya ditinggang ku ke atas iya empu nyadi nuan udah settle. Mereti kitai. Baka nya aja. Ya. Pengawa Tuhan ukai paksaan, pengawa Tuhan iya nya pengawa Roh Kudus. Ti negu orang nya lebuh nuan bekunsi, lebuh nuan ngaduka pengawa Tuhan ngeraika orang muru antu. Nama patut digaga tua ngerekang diri bertanggungjawab nitihka Tuhan, taluk ngagai Tuhan ya setia taluk ya ngeregang diri empu tiap hari reti nya pasal nya nadai iya madah. Nuan tau sembahyang hari minggu aja. Hari lima hari bukai nuan peneka nuan. Nadai madah mesti nya 24 jam. Ku iya. Pesan regang iya tiap hari. Tiap hari 24 jam stroke seven tiap hari. Amen. Nadai madah dia duduk ngangat ke kerusi sejam dua jam angkat pulai. Oh pegila sanu nyengkung aku nadai. Kristian enda tau nak nemu nya. Anang ngai koran nanya kitai kitai enda nemu ne menyadi dalam Kristus nya alai sekurang kurang kitai bisi au kitai bisi penemu dalam Tuhan betul nadai siko orang nemu amat amat jaku Tuhan nadai siko orang nemu ya tang mimit mayuh roh kudus nemu deka madah ngagai tua utai tu deka nyadi utai tu deka nyadi. Kereja ke pengawa Tuhan enggau baruh ati. Nemu tiga, sapa ngidupka nyawa diri deka ngelenyauka iya. Reti nya tu lebih ngagai ketakutan. Kingat, nyadi anak Tuhan ukai senang. Sekeda diberkati, sekeda iya mati, sekeda iya mati dibunuh. Amen, mati dibunuh. Sekeda diseksa, uji kitai meratika Tuhan. Jesus ba Taman Getsemani kitai meratika iya. Nama salah iya? Nadai salah. Tang orang begede ke iya. Ni pedis agi aku nanya kitai. Orang nya ngereja pengawa jai tuang ukum iya ke orang nya nadai ngaga pengawa jai tuang ukum iya. Ni pedis agi. Pedis agi orang ke nadai ngaga pengawa jai tang tuang ukum iya. Nama salah iya? Nadai salah. Iya kenapa tuang ukum iya deh? Laban tua bisi ngembuan ati ti jai. Tua ngai nitih rentak Jesus, tua ngai enggau Jesus, tua ka meda Facebook nya lama-lama sampai tiga jam empat jam ari tu macha bup kudus siti chapter satu jam udah udah manah. Ngereja ke pengawa tu bejalai kulu kili bejam-jam meda bible pan semina emm ok ok emm dah tang tu anak berbuah. Kristian mesti ka ngada kebuah enti enda ngada kebuah tanya dulu ati nuan selidik dulu ati nuan. Sama mega ba dalam gereja nuan enggau aku. Berapa lama nuan ba gereja? Ooh lama lama uhh. Soalan aku bisi kena nuan ngada kebuah? Iya ne buah nama nya deh ku kitai. Perubahan dalam hidup nuan. Orang nitih ke nuan. Bala anak nuan nitih ke nuan. Enda ibuh tu madah ke diri empu tu bisi Jesus. Sapa anak mit nya? Pandai amat anak mit nya. Tentu apai iya tu tegas. Nya, uji perati ke manah. Ari anak iya orang nemu sapa kitai. Iya anak aku. Besopan mat anak iya tu. Sapa nama apai nuan igat? Sanu, ku iya. Ulih ku betemu enggau iya, ulih. Kitai meda ari buah-buah iya nya, iya nya hasil iya. Hasil tua udah nitihka Jesus. Aku dalam Tuhan, Tuhan dalam aku. Aku dalam firman Tuhan, firman Tuhan dalam aku. Udah tentu tu ngadat buah ti manah. Akar ti jai tauka dan ti jai enda patut ngadat buah ti manah. Mereti kitai? Dan ti manah ngadat buah ti manah. Dan ti enda manah ngadat buah ti enda manah. Menyadi dalam Kristus. Enti nuan amat nitihka Tuhan, tentu orang bukai deka nitihka nuan mega. Tentu orang bukai madah nuan tu endang sigi amat nitihka Tuhan. Ari nama? Ari gaya. Nama agi? Sifat nuan. Nama agi? Chara nuan bejaku. Buah buah roh kitai nemu semua utai nya kitai mesti ka ngembuan iya. Sukacita, damai. Ngemai pemaik. Kitai nemu semua utai nya magang. Amen. Nyadi, sapa ngidupka nyawa diri deka ngelenyauka iya. Orang eka ka ngidupka nyawa kediri empu tu, orang eka enda betul-betul enggau Tuhan tauka enda ngelala Tuhan. Nadai champur tangan Tuhan. Orang iya ke ka ngidupka diri empu tu iya nya orang di luar Tuhan. Baka nya aja. Di luar Tuhan meh nya. Enti di dalam Tuhan udah tentu iya bekorban nyadi piring ti idup ti beberengut ngagai Tuhan. Aku udah mati ke nuan, nuan patut mati ke orang bukai. Baka nya reti iya. Reti nya nuan enda tau enda bebuah. Nuan enda tau enda nunjukka teladan nuan ngagai orang bukai. Ukai digaga teladan nya. Dipinta Jesus champur tangan iya secara tidak langsung tua ngereja ke pengawa Tuhan diperati ke orang baka wayang movie. Mereti kitai menyadi dalam Kristus. Ti kitai mereti ke ba John bab 15 ayat 16. Tuhan ngangauka kitai. John 15 ayat 16. John bab 15 ayat 16 dia iya madahka nama nya Tuhan ngangauka kitai. Au nyadi dalam Kristus nya alai tua enda tau enda nyerah diri empu begika ke perintah Tuhan dulu. Biasa iya kitai tu selalu ka ninggalka Tuhan. Nama kebuah? Laban tu udah bulih tauka ngembuan utai ke ka tuah ari Tuhan. Tinggalka tu aja. Udah nya pegila lusa utai ke dikembuan tu nya tadi lenyau baka ni deh. Tung iga Tuhan baru. Tuhan enda ulih dikemeli ke. Kingat nyadi dalam Kristus enda ulih dikemeli. Nya meh ditabur ke sida iya, nya meh utai dituai ke sida iya. Ti sida meda nama nya menabur kebencian ngagai siku orang, ngagai anak iya empu, iya deka menuai kebencian nya ngagai iya baru. Mereti kitai. Enti tua sayau ke anak tua udah semesti iya tua menanam benih kasih Tuhan di dalam anak tua. Tuai kitai ila iya nemu bekeni enggau kitai. Tang lebuh iya agi mit tua enda ngelala Tuhan semua nama laban tua enggai enggau Tuhan. Ajaran tua pun lain enggau iya. Ajaran mensia. Tua nanam benih pemenchi tua nanam benih uhh menting kediri empu ujung ujung ila iya ngena konsep nya datai ba kitai empu pan ila iya malas ke nya ba kitai. Kingat ke menyadi dalam Kristus nya meh nama utai ke uhh ditanam tauka ditabur kitai nya tadi nya meh diterima kitai pulai baru. Nya alai tua tua mesti ka begunaka pengasih Tuhan dalam pengidup tu kena tua ngelaban penyakit, kena tua ngelaban antu, kena tua ngelaban sitan. Kitai meratika Jonah, Jonah bab satu, satu sampai tiga menyadi dalam Kristus. Kitai nemu pengawa Jonah tu tadi aku ngasuh Ekin tang iya iya enda mending nama ti aku. Reti kitai iya enda enda mending nama ti aku. Aku ngasuh Ekin tang iya kin. Pengawa Jonah tu nunjuk ke iya lari ari kangau Tuhan. Bisi kena kitai lari ari kangau Tuhan baka ke sehari tu mayuh kitai lari. Tuhan mati ke nuan enggau aku reti iya ngangau ke nuan enggau aku tang kitai mayuh lari ngagai nerima laban kitai ka betuai kediri empu aja. Ka ngiga penyenang dalam pengidup kitai aja. Ngai tusah lama nganti sampi sampai lima taun Tuhan enda meri ngai mindah gereja. Nuan mindah gereja kiba kanan bekeni pan Tuhan tadi meh. Ti ngechup, ti ngemendar ke utai ke ka nuan nya nyadi. Enti aku ngai-ngai meh nya, ke nya reti iya menyadi dalam Kristus. Mereti kitai? Kitai mereti ke Jonah tu tadi. Iya lari ari kangau Tuhan. Reti nya tua ka ngidup ke nyawa diri lalu tua ngai kiruh. Enti utai nya nadai meri penguntung ngagai kitai, kitai enggai kiruh nyadi dalam Kristus. Laban tua majak ka nitih ke utai ke ka diri empu aja. Penting amat tu nyadi dalam Kristus. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda aus ngagai Tuhan. Aus tu penting aus tu. Enti nuan enda aus tusah. Tu tusah enti nuan enda aus. Pengawa Tuhan mesti ka aus lalu. Ti nuan enda aus bahaya chukup bahaya menyadi dalam Kristus. Nya alai tua enda tau enda selalu au selalu besampi berpuasa kitai kereja ke pengawa Tuhan ngena ati iya ngena ati kitai. Menyadi dalam Kristus baka ni kitai nitihka Tuhan. Pelaba ka aku mimit mayuh kitai nemu nama ti kesebut ku tadi. Baka ni kitai nitihka Tuhan. Nitihka Tuhan tu enti bejaku ja nyamai menyadi dalam Kristus. Baka ni kitai nitihka Tuhan. Nyamai enda neh besebut ka aja. Nyamai sigi nyamai besebut ka aja. Baka ni deh enti ka nitih ka ba amat amat deh. Tuhan mesti ka enggau tua. Nya ke bendar amat. Tua enda ulih nitih ka baka tua nama nya neresa madang melai madang nama meh enda ulih. Nama kebuah tua tetemu ka kala jengking tua tetemu ka ular tua tetemu ka sawa tua tetemu ka ripong. Deka melit tua mayuh utai deka ngereja ke tua nya sitan magang. Nya tua mesti ka perlukan roh kudus. Lebuh tua ngerembang babas nya tua enda nemu nama ti din roh kudus bisi enggau tua kena tua belaban enggau sida ai din. Nya meh kuasa tu mesti ka diberi kuasa tu mesti ka bisi dikembuan tua kena ngereja ke pengawa Tuhan. Bekeni nitih ke chara Tuhan. Tuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Tetap ke semaya nuan enggau Tuhan. Ngaga pemutus runding. Nombor dua. Nyerahka diri empu ngagai Tuhan. Tu penting laban charilah dulu Perintah Allah Taala, semua deka diberi ngagai nuan. Amen. Nombor tiga, nitihka jaku Tuhan. Uji kitai meratika ba John bab satu ayat satu. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Firman itu adalah anak Allah sendiri. Jesus empu nya. Amen. Nyadi Tuhan atau nak nitihka jaku nya tu au. Enda tau enda nitihka jaku Tuhan tu. Pengawa Tuhan tu bisi chara iya enda ulih sengapa. Enti sengapa lagi tua danu Tuhan. Tua dukum Tuhan. Amen. Nemu empat tua enda tau enda ngerejaka pengawa Tuhan enggau nemu lima begunaka kuasa Tuhan. Menyadi dalam Kristus, aku ngulang ga baru, ngaga pemutus runding nemu satu, nemu dua, nyerahka diri empu ngagai Tuhan, nemu tiga, nitihka jaku Tuhan, nemu empat, ngerejaka pengawa Tuhan, nemu lima, begunaka kuasa Tuhan. Sebagai anak Tuhan, tua bisi ngembuan autoriti ngagai Sitan. Autoriti ngagai pemedis penyakit. Amen. Menyadi dalam Kristus, mimit mayuh aku percaya jaku Tuhan tu tadi bisi berandau enggau kitai. Runding kitai, ati kitai, semengat kitai. Aku percaya lebuh kita meratika video tu ukai ga ketegal ku mayuh penemu enda. Tang nya ti diberi Tuhan ngagai aku nya meh dipadahka aku baik mimit mayuh nyadi dalam Kristus kereja meh pengawa Tuhan. Anang kitai mutap ngapa ngaika kitai didukum Tuhan. Enti Tuhan alah sampi. Anang give up. Siti strategi sitan paling besai iya ngasuh nuan give up. Nemu dua, iya ngasuh destinasi nuan iya ngasuh nuan lari ari destinasi nuan. Iya nemu nuan ninga ba Tuhan aku enda ulih angka nama-nama agi ba iya tu. Naka ulih iya, iya nguingka nuan ari destinasi nuan empu. Dui ti mayuh agi. Nyadi dalam Kristus ukai semina kitai bejaku pasal Tuhan pasal pengasih, mesti ka nemu mimit mayuh pasal strategi sitan. Ya. Kitai nitihka Tuhan, kitai bisi ngembuan information tauka maklumat dui ti nya. Pasal Tuhan, pasal sitan. Mesti ka nemu nya, ukai semina nemu pasal Tuhan aja. Pasal sitan. Strategi sitan. Laban kitai ka ngereja ke pengawa Tuhan tu, kitai ka belaban roh enggau roh reti tu. Amen. Nyadi dalam Kristus, terima kasih betemu baru kitai. Enti sehari tu nuan ka nitih ke Tuhan, kereja ke pengawa Tuhan ke disebut aku nya tadi. Dalam jaku Tuhan, nyangkal diri empu, ngesan rekang tua harus bertanggungjawab. Au anang takut. Penakut ti bisi ba nuan nya meh dikena sitan kena ngelaban kitai empu. Anang takut. Anang suam kuku. Tegap dalam pengarap. Shalom Tuhan memberkati. Terima kasih.